Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 11 pan 28 ciang. Amaute in hih thu a ngaih laitakun Jesu in thugentehna khat a gen lai hi. Bang hang hiam cih leh amah Jerusalem khuapi ah tung dektak ta ahih manin, amaute in Pasian gam thakhat thu-in hong kilang pah dingin a ngaihsun uh hi. Tua ahih manin amah in, mi thupi khat in kumpiza a ngah khit ciangin a cah kik dingin khualgam lapi ah a zinkhia dingin a kithawi hi. Amah in a nasemte 10 samin dangka sanno 10 pia a, kong ciah kik mateng hih sumte tawh summet na bawl un, a ci hi. Ahi zongin gam mite in amah mudah uh a, palai khat nungdelhsakin, kote hong uk dingin hih mipa ka deih kei uh hi, ci-in a gensak uh hi. Tua pa kumpi a suah khit ciangin hong ciah kik a, a sum a apna a nasemte in bangzah a metsak uh hiam cih a theih nadingin amaute a samsak hi. A khatna pa hong pai a, Topa aw, nong piak dangka san khat tawh dangka san 10 a met ka ngah zo hi, a ci hi. Amah in tua nasempa kiangah, a hoih ka nasempa aw, na hoih na sem hi. Thuneu mahmah khat tungah muanhuai na hih manin khuapi lian 10 na uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nihna nasempa hong pai a, Topa aw, nong piak dangka san khat tawh dangka san nga a met ka ngah zo hi, a ci hi. A topa in ama kiangah, nang in khuapi nga na uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nasem dang khat hong pai a, Topa aw, hih lai-ah na dangka san a om hi. Puan tawh tunin mun khatah ka koihcip hi. Bang hang hiam cih leh nang mi genhak na hi a, na koih lohpi la-in na vawh lohpi at na hih manin nang kong kihta hi, a ci hi. A topa in tua pa kiangah, nang a gilo nasempa aw, nangma kam sung pana na thugente tawh kizui-in na tungah thu kong khen ding hi. Keimah in mi genhak hi-in ka koih lohna ah lakhia-in ka vawh lohpi at ka hih lam thei takpi na hi hiam? Tua hileh bang hangin sum metkhakte kiangah ka sum ap lo na hi hiam? Tua bangin hih lecin kong ciah kik ciangin ka sum a met tawh ka ngah kik thei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in a gei-a dingte kiangah, tua pa tung pan dangka san khat lakhia unla, dangka san 10 a neipa pia un, a ci hi. Tua ciangin amaute in ama kiangah, Topa aw, hih pa in dangka san 10 a nei zo hi, a ci uh hi. Ken kong genin ah, a neite khempeuh kipiak beh ding a, ahi zongin a nei lote tung pan ahih leh a neihsun nangawn kilakkhiatsak ding hi. Ahi zongin amaute tungah kumpi dinga hong deih lo ka galte hih lai-ah hong paipih unla, keima mai-ah that un, ci-in thu a pia hi, a ci hi. Jesu in hih thute a gen khit ciangin amah mapai-in Jerusalem khuapi ah a paito hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.